kad se hrvatska zastava vijori i hrvatski grb negdje stoji, ja se naježim pozitivno, za razliku od nekih drugih. Jel okej? Mi moramo jedno odvojiti žito od kukolja. Thompson ima prekrasnih pjesama. Ima i koje ja rado pjevam. Ali ima pjesama koje ja nikad ne bi pjevao. Okej? Jeste dobili odgovor? Thompson ima, na primjer, Ljepali si, to je prekrasna pjesma. Ona mene asocira na ljepotu moje domovine. Ali je Gradiška i ovo stara i to ne bi slušao. Nikada. Ni pijan ni trezan. Jeste dobili odgovor adekvatan. To je sramota. Okej? Ko stara cura. Da dobro zgledaju, da su uvijek spremni, ali da se što manje upotrebljavaju. Kao riba, izvedite je na zrak i čim se osuše škrge, gotovo je. Tako i ja još manje nego riba na zraku mogu bez vas. Vi sjećate da se ja s vama pio vodu. Ko žabac sam se naduo. Mi smo fur zajedno. Kaže, smo popili samo 0,2. I budite sigurni da ću vas promptno informirati. To je isto kao kad se drogira. Ovdje se napušite ili kad kockate, a ovdje ste dužni. Ili kad pijete. Ovdje postajete alkić, kad treći konjačić popijete, jel? I još ćemo stići nakiti dvorac. Svak svoj, oni koji kitaju. Pa gdje bi ja mogao se strpiti da vam to ne napravim? Pa znate da ja vas volim. Pa ne mogu bez vas, pa ja ne bi mogao živjeti bez vas. Prijateljice, kumice iz Čučerja moraju završiti informatički tečaj da bi ušli u taj WC. I zamislite sada dođe moja prijateljica sa košarom iz Čučerja, ide na Kvakić. I sila je na WC. Piše puš. Politika je ozbiljan zanat. Ponukani iskustvom svakakvih menadžera, sad ću ja zakucati, ja obično na kraju govorim ono najvažnije. Ona je plod mašte ljudi koji su to napravili, ja im čestitam.